Ia, e faatalofa atu i le paia ma le mamalu o le tatou paaga, ia, e le gata i lea o tatou aiga, ia, aemaise uo, ia, ma aumemae o le tatou polokalama i lenei itula afiafi. Ia, e fiafia e faatalofa atu, ia, ma faamalo atu i le tatou mafutaga i lenei afiafi. Ia, o lau polokalama masani lenei o le Jesus is the Answer i Aso Toonai taitasi pei ona masani ai. Ia, o lea ia e faatalofa atu ai i le paia maualuga i o tatou tamā matutua e le gata i lea o tatou tinā i lenei afiafi. Faatafeiloai atu le polokalama Jesus is the Answer ia te outou i lenei afiafi. E le gata i lea faapea feoi o le talalelei i susuga i faafeagaiga ma outou faletua, e le gata i lea o le aufaigaluega paia a le Atua i lea fatafaitaulaga, ia, ma lea fatafaitaulaga. Ia, faafeiloai atu le polokalama o le Jesus is the Answer ia te outou i lenei itula afiafi. Ia, o le viiga ma le faafetai i le Atua, ia, ona o lenei foi avanoa taua, ia, ua maua i lau polokalama i lenei afiafi, e tatou te toe feiloai i luga o tapega faiilagi o le luga o le Facebook, ia, e le gata i lea o le tatou YouTube. Faatalofa atu ia te oe i lenei afiafi. Ia, e talitonu o lena na alu atu le tatou failoa o le tatou polokalama e amata i le 6. Ia, ona o nisi fuafuaga foi i lenei afiafi, ia, o lea ua vave amata ai le tatou polokalama. A o le mea silisili, ia, ua maua le avanoa e tatou te feiloai ai i luga o le tatou polokalama, ia, ma faaea atu ai le tatou polokalama i lenei afiafi. Ia, e faafetai la i le Atua i lona agalelei ma lona alofa, ia, i lenei avanoa maualuga ua tatou maua, toe tatou te feiloai ai i lenei afiafi. Ia, e a mai le weekend, ia, e talitonu o lo tatou sauni uma, ia, aua foi le aso paia o Iesu, le Atua i le aso a taeao. Ia, e le gata i lea o faiga malologa mai lenei vaiaso atoa ua tatou pisi i feau ma galuega, ia, ae talitonu ia o lo o fai se malologa i lenei aso, le Aso Toonai. Ia, ae faafetai o le aoga foi lena le tatou polokalama, e te taotooto mai luga i lau moega i lenei afiafi, ia, ma e maimoa mai le tatou polokalama i lenei afiafi. Ia, o le viiga la e faafoi i le Atua, ia, ona o mea mau, mea silisili ua ia faia mo i tatou i lenei afiafi. Le tele naua se faamatalaga, faamolemole, share le tatou polokalama, share le tatou, o le tatou polokalama, ia, o lo o tuuina sao atu ai i luga o le Facebook, ae le gata i lea o le tatou YouTube. So, a e matamata i luga o lau YouTube lenei afiafi, faamolemole, subscribe le tatou YouTube ma share le tatou YouTube. Ae le gata i lea, ia, o le tatou Facebook, share le tatou polokalama i lenei afiafi. Ia, ae faamalo, ia, ma faatalofa atu i lenei afiafi, ia, i le paia ma le mamalu o lo tatou aiga o Iesu o le tali i lenei afiafi. Ia, o lenei foi afiafi, ia, faafetai foi i le Atua, ona o lenei avanoa taua, ona o le agalelei o le Atua, ia, o lea ua maua le tatou avanoa, ia, ua toe tatou toe faatasi ai ma le tatou paaga masani po o lona auauna, sa faapena sa mavaavaalua i luga o le tatou polokalama i Aso Toonai e pei ona masani ai, o te faafetai la i le Atua, ia, o lea ua toe maua le avanoa o le polokalama e faapena ona toe tatou faatasi ai ma lona auauna. E pau lona eseesega, ia, o le tatou, o le susuga i le faifeau, ia, o lo o i Samoa, ia, a o tatou lea i inei i Amerika, o le la mea manaia, manaia mo mea o le vave o le alu o le malamalama ma le poto lea ua i ai, i mea ia o kapega faiilagi, ua po o le a le mamao o le mea e te nofo ai. e sue atu lava oe maua. Ia, o lenei la fiafia, o le a fiafia e faailoa atu, ia, le tatou le susuga i le auauna i lenei afiafi i luga o le tatou polokalama. Ia, faatalofa atu i lau susuga i le faifeau, lau susuga Talalelei Esekia. Ia, faafetai i le Atua o lea ua ia avanoa toe tatou toe mafuta i luga o le tatou polokalama. Ia, e tuuina atu lenei avanoa i lau susuga e fai ai sau faatalofa. Ia, ona toe tatou talanoa ai laia ma faailoa nisi tulaga o le ta polokalama. Ma lou faaaloalo. Ia, ou te faatalofa atu i le tatou mafutaga i lenei afiafi, i le agalelei ma le alofa o le Atua, ia ona o lenei avanoa lelei ua mafai ona tatou toe feiloai ma mafuta i luga o lenei upega tafailagi. Ia, e faatalofa atu ai i le suafa manumalo o le tatou Alii o Iesu Keriso. Ia, aua o lea lava suafa, ia, o lo o i ai le agalelei, o lo o i ai le alofa, o lo o i ai le saolotoga, o lo o i ai le filemu, ia, o manuia foi o le Atua, ia, o lea lava suafa ua mafai ai, ia, ona manuia ai so o se tasi e talitonu i le alo o le Atua, aua o ia lava lea na ia afio mai, ina ia tasi tatou, tasi le tino, tasi le mafaufau, tasi le agaga, tasi le loto, tasi le talitonuga, tasi foi le Atua e tatou te auauna ia ma tatou tautua ai. Ia e faatalofa atu ai i tatou polokalama masani ma pei ona tatou feiloai ai i Aso Toonai ua mavae atu i le la tausaga, ia, ia viia le Atua ma ia tele pea le viiga o le Atua i mea tatou te faia. Ia, aua o lenei faamoemoe, ia, o se faamoemoe tatou te fetufaai ai, fefaasoaai ai i le Afioga a le Atua. E viia ai le Atua o lea ua toe maua le tatou feiloaiga, ona o lona agalelei, o lona alofa i le ola ma le soifua i o tatou tagata. Ia i lenei itula, ia, viia lava le Alii, ia le Atua, mea lelei, o mea sili, ia, o mea matagofie na te faia ma foai mai ia i tatou, o i tatou lana fanau. Ia, talitonu, ia, o lenei polokalama e le o se polokalama e ona o se agaga o se lotu po o se agaga o se isi. O le polokalama na mafua mai ona o le agaga o le Atua e tatou te fefaasoaai, ia ma tatou fetufaai ai e le gata o le Afioga a le Atua, ia a o mea lelei e tutupu ia te i tatou i o tatou olaga taitoatasi. Aua o le lelei lea o le Atua, ia, mai lava i le vavau e oo i le faavavau e le suia. E fai ma sui tatou leaga o lea tatou te i le lalolagi faaletagata, faaletino. Ia, a o le Atua e le suia, o i ina la le, pei o i ina le tatou te taumafai ai, tatou te o i le Atua, aua o Ia o le Atua e sui ai o tatou lagona, o tatou manatu, ia aemaise o mafaufauga, tatou te le toe manatu faaletino pe manatu faaletagata, ae tatou te manatu ma mafaufau o tatou lagona faale-Atua, ina ia faamanuia le Atua i o tatou tagata. Ia, aua o lenei lalolagi e le tumau, e le o se lalolagi e tumau. Ua tatou vaavaai atu i mea o lo o tutupu, ia, e le toe foi i le se lelei le lalolagi ua matua matautia lava mea o lo o tutupu. Ae faafetai i le Atua ona o Lana upu e aoao, e aoai, e faatonu, e faapoto ai tatou, ina ia tatou liliu i le Alii, ma ia tatou faia le finagalo o le Atua i le agaga o le loto maualalo, ia, ina ia faaeaina i tatou i le finagalo o le Atua. Ia, o sau faapai atu, faamalo le soifua i o tatou tagata i o tatou polokalama e faifaipea. Ia, o se lagona fiafia foi lea e tatou te fefaasoaai ina ia faia o tatou loto ma loto e faaaupegaina ma faatamaoaigaina i le Afioga a le Atua. Ia, aua o mea uma, Ia e pei lava o le upu a le Atua na faia ai mea uma. Ia o tatou foi la, so o se mea tatou te faia, ia, tatou te fai e tusa ma le finagalo o le Atua i Lana upu. Ia o le malosi foi ua foai mai, ia tatou te faia, o le malosi foi mai le Atua tatou te faia ai se mea. Aua o la e fai mai le tala a le Tusi Paia, e le o le malosi, e le o le fitafita, ia a o le agaga o le Atua ia. Ia aua o le agaga lena o lenei polokalama, o le fefaasoaai ma fetufaai, ia e pei sa tatou masani ai mai lena tausaga, ia lea foi la ua oo mai i lenei aso tatou toe feiloai, e viia ai le Atua i Lona agalelei. Ia o lenei la afiafi, ia ou te talitonu, ia, ne i tele naua se tala, ae ou te talitonu, ia o le Afioga a le Atua, e lava ma totoe lea e tatou te faasoa ai, ia aua foi se faamalosiau, ia o se fesoasoani foi a le Agaga o le Atua i lenei afiafi, faamalosia tatou, e faamanatu, e faailoa, ia e aoao mai le Agaga Paia ia tatou e tusa a o tatou feola ma outou soifua i lenei lalolagi. Ia, o le lagona ia o le tatou polokalama, ia, o le alofa tunoa o le Atua e ala ia Iesu tatou te faasoaai ia ma fetufaai ai. E le o le Afioga atoa la le Atua, e le faapea o le a tatou o atoa e aumai atoa, leai. O le a se vaega o le a galue mai ai le Agaga Paia, o le a foi se upu o le a faasoa mai ai le Agaga Paia o le Atua i o tatou loto, ia, e vaevaetonuina e le Agaga Paia i totonu ia te i tatou, ia aua le tatou tautua ma le tatou auaunaga. Na o Iesu na fai mai, ou te le i sau e auauna mai tagata, ae na ou sau e auauna i tagata ma foaina atu lona ola e sui ai tagata. Ia, o le ala foi la lena o le tatou polokalama, tatou auauna mo le Afioga a le Atua ina ia faasoaai, ia maua ai foi ni manatu ma ni lagona, ia aua le tapenaina o le tagata faaleagaga, e le gata o le Malo o le Atua, ia a o lenei soifuaga i auaunaga, ia ma mea uma o lo o tatou galulue ai mo le finagalo o le Atua. E talitonu la, ia o lea o le a tatou alu i le Afioga a le Atua e pei ona i ai tatou faamoemoe i lenei afiafi. Ia, o le faasoa la i lenei afiafi, e maua mai lea i le 1 Ioane mataupu e 5, fuaiupu 1 seia faagata mai le fuaiupu e 4, lea o le a ou faitaua. O i latou uma o e talitonu o Iesu o le Keriso lava lea, ua fanau mai i latou mai le Atua. O i latou uma foi o e alolofa i le ana le fanau, e alolofa foi i latou i lana fanau. O le mea lava lenei ua tatou iloa ai e alolofa i tatou i le fanau a le Atua, pe a tatou alolofa i le Atua ma tausi i ana poloaiga. Aua o lenei lava le alofa i le Atua ia tatou tausi i ana poloaiga, e le mamafa foi ana poloaiga. Aua o i latou uma o e fanau mai i le Atua, e manumalo i latou i le lalolagi. O lenei foi le manumalo e manumalo ai i le lalolagi, o lo tatou faatuatua lava. Ia, o lea la ua faaaogaina le fuaiupu e 4. Fuaiupu e 4 e faamamafa i lenei afiafi, i le tatou faasoa i lenei afiafi. Talitonu foi le agaga ia, galue mai le Agaga Paia i o tatou tagata i lenei afiafi e tusa o lana upu. Fai mai le fuaiupu e 4, aua o i latou uma o e fanau mai i le Atua, e manumalo i latou i le lalolagi. O lenei foi le manumalo e manumalo ai i le lalolagi, o lo tatou faatuatua lava. Ia, o le upu lea manumalo lea o le a faaaoga. Manumalo. Ia, o le upu lea leaga e pisapisao pe a tupu. A tupu le manumalo i so o se finauga, ia aemaise o taaloga foi i nei foi vaitau, ia o mea faapena, e matua malomaloa lava le mea o le manumalo, e pisapisao. E le mafai ona vaoia le leo o le mea lea o le manumalo. Ia, ae Ou te le aumaia la le manumalo i mea o le olaga lenei. Ae ou te aumaia le Afioga a le Atua o lo o faapea mai, aua o i latou uma o e fanau mai i le Atua. Vaega muamua lena o le fuaiupu, aua o i latou uma o e fanau mai i le Atua, e manumalo i latou i le lalolagi. O lenei foi le manumalo e manumalo ai i le lalolagi, o le tatou faatuatua lava. Ia, e manaia, e manino lava le fuaiupu. O le vailaiga muamua fai mai, aua o i latou uma o e fanau mai i le Atua. A e iloa la o oe o le tagata ua fanau mai oe i le finagalo o le Atua, po ua e fanau i totonu o le aiga o le Atua, po ua e toe fanau fouina, ia o le mea la lea, fai mai, e manumalo i latou i le lalolagi. O lenei foi le manumalo e manumalo ai i le lalolagi, o lo tatou faatuatua lava. Ia, e le se upu faigofie, ae o le agaga o le upu, o le matua matagofie i lona faaaogaina mai e le Aposetolo Ioane, le fanau a le Atua. O le fanau a le Atua, o le fanau faaleagaga, e le o le tino. Pei ona fai mai le Ioane na muamua, fuaiupu 12, a, tatou te toe faamanatu pea, a o i latou uma o e, a, talia o ia ma faatuatua i, le, i lona suafa, na ia avatu i ai lea manuia e taua i latou o fanau a le Atua. O le fesili, o ai le talia e tatou? O ai le tatou te talia? A, o ai na tatou talia ua mafai ai ona avea i tatou ma fanau a le Atua? O Iesu. Tatou talia Iesu, talia le amiotonu. Talia Iesu, talia le faamaoni. Talia Iesu, talia le, le alofa tunoa. Talia le onosai. Ioe, o mea uma ina ia, ia tatou manumalo ai i le lalolagi. Pei ona fai mai le Afioga a le Atua, ae, o le mea lea e fia faasoa i le afiafi lenei, e ese lava fanau a le tino, ese fanau a le, a le agaga. Pei ona fai mai ai Paulo i le mataupu e 8, tusi a Roma, a, e o tago e faitau atu. Sa'i mai lava se i tau sue atu le faamaoniaga o lau tala lea e fai atu. Fai mai, auā i latou uma ua taitaiina e le Agaga o le Atua, o atalii i latou o le Atua. Aua ua outou le maua le agaga o le pologa e toe fefe ai, a ua outou maua le agaga o tama fai, tou te valaau atu ai, Ava le Tama e. O le taua o le mea lea, leaga e aumai e le Atua le manumalo ia tatou, ina ua faatuatua pei ona fai mai le Afioga a le Atua, o lenei le manumalo i le lalolagi, o tatou faatuatua lava. Ua aumaia la le upu o le manumalo i lenei afiafi, ia, e taua tatou. O ai lea tatou te tau? O ai lea tatou te finau i ai? O lea tatou te finau i le alii o le lalolagi lea e taumafai mai ina ia faaseseina le lalolagi i ana togafiti ma ana mea leaga uma. Ae faafetai i le Atua i lana upu, o lea ua faailoa mai le manumalo o le Atua ia te i tatou, leaga o tatou o fanau a le Atua, o lea e taitaiina tatou e le Agaga o le Atua. E le o se agaga e toe fefe ai. Ioe, o le agaga lea ua matuai e saoloto, o oe o le atalii o le Atua, e te faia le finagalo o le Atua, ina ia manumaloina e oe mea uma o lo o sau ai le alii o le lalolagi, e te faaumatia la, e ala i le suafa o Iesu i lou faatuatua. Ioe, lea fai mai, o lenei foi le manumalo e manumalo ai i le lalolagi, o le tatou faatuatua lava. Pei ona fai mai o le Tusi lena Eperu 11 fuaiupu e 6 fai mai, a leai se faatuatua, e le mafai ona fiafia mai o ia. Ia, o mea uma lava o le faatuatua, o le talitonu, o le faamoemoe, o le faalagolago i le Alii. Ioe, o lou faatuatua e te manumalo ai. O le upu lea o le manumalo, o le matua manaia lava, leaga o le mea, e tatou te manumalo ona o lou talitonu ia Iesu. E pei lava foi o le upu a Iesu lea e aumai i le mataupu a Mataio 16, 18 ma le 19 lea o le a ou faitau atua. O le upu lava lea o le manumalo. O le upu lava lea o le manumalo lea tatou te faaaogaina. Fai mai le tala a Iesu ia Peteru, ou te fai atu nei au ia te oe, o Peteru oe, ou te atiae foi lau ekalesia i luga o lenei papa, e le mafai foi e faitotoa o Seoli ona manumalo i ai. Ou te avatua foi ia te oe ki o le Malo o le lagi, o se mea foi e te fusifusia i le lalolagi, e fusifusia foi lea i le lagi. O se mea foi e te tala i le lalolagi, e tatalaina foi lea i le lagi. Se vaai le manaia. Le mafai e faitotoa o Seoli manatua, leaga o Iesu le papa, o ia e ana le ekalesia. O lona uiga la, e leai se mea e te popole ai i lou faatuatua, o lo o au mai le lagi ia te oe. Ae ou fai mai, o le mea e te fusifusia i le lalolagi nei, e fusifusia foi i le lagi. O se mea e te tala i le lalolagi, tatala foi le lagi. O lona uiga, ua aumai e le Atua le manumalo ia te oe. Ua ia te oe le ki. Leaga o Peteru o le ekalesia. A o Iesu oe o ai? O le ona le ekalesia. O le manumalo la, e le mafai foi e faitotoa o Seoli ona manumalo mai ai. I lenei afiafi, ou te talitonu ia, o se mea aupito sili ona taua ia te oe, taua ia te au. Leaga o le isi tagata e fiafia e alu i le Alii, a, ae faiaina le olaga. E faiaina i le tele o taimi, aisea? E le o ia te ia le faatuatua i le Alii. E le o ia te ia le alofa i le Alii, ina ia ia ae malo le finauga ma le folauga, o le savaliga ma le tamoega, ia ae malo i le finagalo o le Atua, ona o lea, o le faatuatua. Ia se i tuu atu po o le a se sou manatu i ai i le faatalanoaga i lenei afiafi lau Susuga Paoa. Aleluia. Ia atonu o le a faaauau atu pea. Aleluia. O le taua ia o le mea lea e fai mai ai le Afioga a le Atua, e le mafai e faitotoa o Seoli ona manumalo i ai. O lona uiga, e te tatala loa le faitotoa i mea o le tino, mea o le lalolagi. Ia, o lona uiga. Ia le Atua. Ia. Ia, ona o lea ua tatou talanoa i lenei. Oh. Ia ona o lea ua tatou talanoa i le ia ese le manumalo i mea o le tino, ese le manumalo i mea o le agaga. Ah, amen. E a foi. Manaia le a foi le tatou mataupu i lenei afiafi, le susuga. Ah. Ia aua e a tuu i le upu lea o le manumalo, ia e i le manumalo i mea o le tino, e foiga le e te manumalo ai. Le uiga o lau tala, mo mea o taaloga, pe o ni finauga, po o ni kauvaaga foi na i mea o suega, mea o aoga, mea faapena a. E faiga le e te manumalo ai, lona uiga, o le mea lena o le tino. A o le agaga, o le manumalo faaleagaga. Faatalofa atu i le uso ia Rep, malo uso, faafetai faatasi mai. A o mea faaleagaga, e te manumalo mai lea i le taua faaleagaga lea tatou te fesagai ma tatou i lea aso ma lea aso. Afai e i ai se taimi na tau alu atu ai le fili e taumafai e lepetia oe, ae te manumalo mai ai, o lona uiga, o le manumalo lena o lo o talanoa mai ai le Afioga Paia a le Atua. Afai foi o oe o le afafine ma le atalii o le Atua, e tatau ia te oe ma au ona tatou manumalo i aso uma o lo tatou olaga. Amen. Aua ne i o tatou faavaivai i mea e tutupu mai ma mea tatou te fesagai ma tatou i aso uma. Ia tatou manumalo. Aua ne i faatagā le tiapolo e manumalo. O a mea faigata e oo i le ola, aua ne i galo ia te oe o lo o i ai Iesu ia te oe ma au. Jesus will always there for you and me, and he will always by your side. So if there is no way e manumalo ai le tiapolo ia te oe. Ia e manumalo i aso uma. Afai foi ua alu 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 le folauga, ia e moi lava ona o tatou lea tatou te ola i le lalolagi a. Tusa o le mix lava le faatino ma le faaleagaga. E oo foi ia te au, e i ai taimi ou te faaletonu ai. E i ai taimi ou te faiga ai i le tiapolo. Ae te iloa, ia aua ne i avea le faiaiga lena ma mea la e faavaivai ai lava ma e faavaivai ai. No. Lea fai mai le tusi, a e pau tu i luga toe tafitafi toe tamoe. Amen. Tepa taulai iā Iesu Keriso e oo mai ai lou fesoasoani. Amen. So o a la faigata e oo mai le olaga, aua ne i galo ia tatou. O le taua le tatou te tau ai, le tatou te tau ai, taua faaleagaga, ia, e fai lava sina faafeufeu. Amen. Amen. E ua le mea moi, e oo foi la le vaiaso, I think o le aso Tofi. O le aso Tofi, ia. Sa ou faiaina ai, le tala mai ona o lea e faaologo le Agaga Paia. Ae le o se faiaiga foi gale ua matuai faiaiga leaga, na o sina tamai mea na tupu a o le faiaiga, o le faiaiga. I lau galuega, na ou alu atu foi, ia, ua alu atu, ia, ua se i tulou ua pa pau e pito i tua e lua o lou loli, Ia, o la la ou te vili lea ua ou vilia nei lau manager. Ae vili atu, o la e tau faamatala atu ai le mea lea e tupu. A la e try to wake up mai iaʻu a lea ou te tautala atu. Oso loa ma le ika. Oso loa ma le ika. Oso loa ma le ika le tamaloa. Ia, faafefe loa laia ma le ma lau tama le lau manager oh. Ua ou faalii ia fai po o le a le mea e ē mai ai ma ua le faatali se i uma atu lava. Tusa la e le i ai ni tala foi na e leaga pe ni a, a o le mea lea ua ou faiaina, ua oso lou ika. O le ika o le tama mai taimi la, taimi la o lo o o lo o ola pea i le lalolagi, a ika e alu solo tala, e oo i tala e. A o lau ika lea na ou ika ai, e le o se ika foi lea ua, pei o le ika lea na i muamua. Tusa o le ika lea na ou ika ai o lea ua ou tago faasao lau pule lea ma a ona o le ua oso le loto kiga. Le eseesega lena o le ika ua loi, na na uma ua uma ua, fai le ua uma na. Ou toe nofo ma ou toe mafaufau. Ua i ai le mea foi lea ua ua ta nofo ma ou mafaufau. Tusa o lau te ika, a la e sau lava le mea i lou mafaufau, ia aua ne i laku se tala, se tala foi lena e kiga ai se isi ia au. Ia aua ne i ou faia se tala e kiga ai. Tusa la o lau faasaoga o lau pule, na ou faasao atu ai le mea lea e fai atu ai, po o le a le mea, se faatasi e uma na ou tautala, na fai mai laia, a o la e taumafai e explain atu. A la e nofo ma cut mai ia auala. Oso loa ma lou ika. Ou ee loa. Pusa la, o lou ika la, ua ou ee. Ah, pusa la ituaiga mea la na. Sa ou nofo loa ma koe tatalo i le Alii ma ou toe fai atu ese i le Alii. Ah, i le taimi lava lena ona ua uma ona ou talanoa, ou toe tatalo i le Alii, ah, faamagalo au ona o lou ika. Ah, o le a foi sau sese, o le a sau faamaualuga i lau pule, faamagalo. Ah, o le mea, a vaai mai le Alii iā oe ua e pau, ua e faaletonu, ah, ae vaai mai ua e toe alu atu e toe faatoese, fiafia ia o le Atua ia te oe pe a e iloa ua e sese. Ah, afai e te iloa e te sese ae te tinai liga i te le manao e tatalo i le Atua, i le Atua, o lo o silafia e le Atua lou loto matua e le matua e faamaualuga. Tusa la, ua ou faiaina, ah, ua ou faiaina i le tiapolo. Ae ke iloa, na ou toe tatalo ai i le Alii, ia, fai atu i le Alii, ia, faamagalo mai ia, faamagalo. Ia ona toe fou foi lea o faalogoga. Ah, tatalo i le Alii toe aumai se isi loto fou, ah, toe faamagalo au. Ia na uma lea, probably 2, 3 hours later, ou toe vili i lau pule. Ah, ou toe faatoese i lau pule. O lau pule lea, e close friend lava maua, ua leva ona matou faatasi. Ah, ia, o la foi la na fai mai si tama, faamalie atu foi na e sao oe. Vaai, o le mea na a se tagata kerisiano, a e iloa ua e sese, toe vili. Toe vili le tagata na e toe faatoese ai. Tusa pe te fa... Tusa o le mea moi lava, e le sese au. Tusa o la e sese lau pule, ona o lea e tau faamatala atu, ah, a la e cut mai au, ah, la e cut mai. Tusa la o le tulaga lena, o la e sao ia. A o le mea ua sese ia, ona o le va o au ma le Alii. Ah, ona ua maua e au le, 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 le ika. Ika loa, e e loa le pule. Ia, o se tala lena o le, ah, o le mea na faiaina ai tatou tama i lau tama i lenei vaiaso, ae faafetai i le Atua, ah, faafetai i le Atua sa toe lagona le musumusu mai le agaga o le Atua. Ah, o le mea Malo lava le faasoa. Afai ua e faiaina, ia, toe tulai ma toe alu. Ah, toe alu. Aua ne i toe tuua se avanoa. Aua ne i toe tuua se avanoa i le tiapolo e manumalo ai. Ma aua foi ne i o tatou viviia le tiapolo, aua o le mea lena e atili ai ona mimita le tiapolo. Ah. Ae pau le mea, ia vaai mai le tiapolo lea e te alu atu lava, lea e te full speed atu lava ia. Ah. So lea, ia tatou manumalo mo Iesu Keriso. Ia sina ou faalatalata atu lena i lenei afiafi i lau susuga Tala. Ia, e manaia lau faasoa, aua e tele mea taua la i totonu o le faasoa lea. Fai mai le tala a Iesu, e le mafai e faitotoa o Seoli ona manumalo mai ai. Ia aua o mea la ua fai mai, o mea e te tatala i le lalolagi, e tatala i le lagi. O mea foi e te fusifusia i le lalolagi, te fusifusia lea i le lagi. O lona uiga, e le o umi se taimi na e, na taumafai mai ai le alii o le lalolagi ina ia leaga le lua mafutaga foi ma le uso na e pei ona faalogologo atu i lou taitai. Ae viia le Alii, o ala na o le Atua, o le fefaamagaloai. Maua le agaga, aua ne i, aua lava, afai ua i ai le sasi, aua lava ne i manumalo le alii o le lalolagi i ni mea faatauvaa i o tatou tagata. Ia e viia le Atua, o le upu a le Atua e faasaosao, faatonutonu, e faaaulelei, faamatagofie. O a mea uma e tatou te manatu i ai, o la e manatu mai lava le Atua. O tatou e le atoa, ae a oo i le taimi e sau ai le atoatoa o le Atua, ia ona tatou lagona lava lea ua take over e ia mea uma. Ia ae viia le Alii, ia ona o le upu a le Atua. Leaga e aua ne i tatou tatala i le alii o le lalolagi le faitotoa o ni mea e, leaga o mea o le lalolagi nei, o seoni. Ioe, o mea o le tino nei, o mea o seoni, o mea e mou le afi, e le ni mea foi e tumau i le manuia. A o mea o le lagi pei ona sau Iesu e faailoa mai ma faamatala mai ma, ioe, ma faataunuu, aua o le faatinoga ma le faataunuu o ia, o ia lava lea na taunuu ai mea uma i luga o lona satauro, ia, o le lagi. O le manuia mo le talitonu ma faatuatua, o le manuia mo le iloa faamaualalo, ia, ma talia le upu a le Atua. Ioe, pei ona tatou faalogologo i le fasi faitau lea, fai mai, o le Ekalesia a Iesu lea e talanoa mai, e le mafai e faitotoa o Seoli ona manumalo. O lona uiga, e sasi foi, e leai lava se isi e le tu, e leai se isi e le oo i ai ni faafitauli o le soifuaga. Ia, a o le tala lena a le Tusi, e te iloa vave ona e faamaualalo i le Alii, le Atua o Ia e tali mai. O mea o lo o tutupu o le soifuaga e leai se isi e le oo i ai, e tatou te, e tutupu uma mea i totonu o aiga, totonu o fale faigaluega, totonu o ekalesia, o a mea uma, e i ai lava lagona e ese. Ae a tasi tatou, tasi le agaga, tasi le loto, tasi le tino, tasi le mafaufau, tasi le papatisoga, tasi le Atua, e i ai lava le filemu. Aisea? Leaga la e tasi tatou. Mea na aua fai mai le tala a le Tusi Paia, i le mau lea tatou te faaaoga, fai mai le tala, aua o i latou uma o e fanau mai i le Atua. Ioe. Na o le a? Na o le faatuatua lava tatou te manumalo ai i le lalolagi. E tatou te le manumalo i so tatou malosi, e tatou te le, tatou te le mafaia. A o lo faatuatua i le Alii i le Alo o le Atua, ia, o ia lea, na te aumaia le malosi, foai mai le poto, foai mai le faautauta, ioe, foai mai le filemu, ia, tatou faalologo lava lea, ia ae folau le Atua faatasi ma i tatou i le manumalo. Ia, manaia foi ia o lea fasi faitau, o le Ekalesia la Iesu, ia o se Ekalesia malosi, leaga a talanoa loa i le papa, ia e le o se mea foi lea vaivai, o se mea malo ma aa, matua mautinoa e le mafaia e se isi ona soona nuki palaina, leai, o se mea malosi. Matua le tala a Iesu i le Mataio 7 na e i ai le faaupuga faapea, o le tagata poto, e fau lona fale i luga o le papa, a o le tagata valea, e fau lona fale i luga o le omiomi. Ia a talanoa i le papa, e talanoa ia Iesu, a talanoa i le omiomi, e talanoa i mea o le olaga lenei, e le o ni mea mautu. Mai la a oo e pesi mai afa, oo mai tafega, o mea tutupu i soifuaga, ona tafea lea o le omiomi, a o le papa e le mafai. E faatusa la i ai tatou tagata ua fau i luga o le Afioga a le Atua, lo tatou faatuatuaga, ma fau i le finagalo o le Atua, ma le mafuta mai o le agaga o le Atua, e maua e tatou le manumalo, tatou te le manumalo. Ae a? Ona o lou faatuatua i le Atua, o oe o le atalii, o oe o le afafine o le Atua, mea na e leai ia te oe le manumalo o le Alii. Aisea? Leaga foi o oe o le atalii. La ua ia te oe le amiotonu, ua tau amiotonuina tatou. La ua ia te oe le faamaoni, ua aumai e le Atua lona faamaoni. La ua ia te oe le agaga o le alofa tunoa, ua ia te i tatou le agaga o le alofa tunoa. La ua ia te i tatou le onosai, tatou te onosai ma faapalepale ai i le saolotoga ua faasaoloto mai ai Iesu ia te i tatou, ona tatou folau lea i le filemu o le Atua. Ia, ou te talitonu e le se mea faaleaoga lo tatou tautiga, o se mea e atili ai ona faamausalili lo tatou faamalosi i le Afioga a le Atua, ina ia tau lau o le faamoemoe i le mea o lo o tatou taumafai ma tausinio i ai, o le manuia e faavavau. Ioe, manaia tala lea a Iesu, e le mafai foi e faitotoa o Seoli ona manumalo ai. Afai lava la e aunoa ma Iesu lou olaga, afai e leai Iesu i o tatou olaga, e faiaina la. Leaga pau lava, ia, le toe foi loa. Ioe, ae faafetai i le Atua ona o lana upu, faafetai i le Atua ona o lona agaga paia, faafetai i le Atua ona o lona alofa tunoa, ia na ua faaaupegaina ai tatou, ina ia mautinoa le tatou folauga o lo o folau faatasi ma le Atua a o tatou ola i lenei lalolagi le tumau. Ia, fia aumaia la le isi faitau lea e a foi nei, e faalautele ai le tatou, o le Ekalesia foi lea i Laotikaia, Ekalesia lea lea na Sau Iesu tu ma tuitui mai, le maua le faaaliga e 3 fuaiupu e 20 ma le 22. Le fai mai ai le, le lau tago e faitau atu le mau lea, e iloa ai le Ekalesia o la e i totonu Iesu, ma le Ekalesia e le o i ai i totonu Iesu. So, tago e faitau atu pea nai upu ia e faamanaia ai le aumaiga o le, Fai mai le tala a Iesu ia, ua ou iloa au galuega, e te le maalili e te le vevela foi. Ou te loto ina ia e maalili pe vevela. O lenei ua e faaleogolua, e te le maalili e te le vevela foi. O le mea lea ou te tuuai atu ai ia te oe lou gutu, auā ua e fai mai, ou te se mauoa, ua faatamaoaigaina au, ou te le mativa foi i se mea e tasi, a ua e le iloa o oe o le malaia, ma le pagatia ma le mativa, ma le tauaso, ma le lē lavalava. Ou te fai atu ia te oe, i e faatau atu ia te au le auro ua faamamaina i le afi, ina ia e tamaoaiga ai, ma ofu sisina ia e ofu ai, ina ne i iloa le ma o lou le lavalava, ma le vaimata e nini ai ou mata, ina ia e pupula ai. Ou te aoai ma sasa ia i latou uma ou te alofa i ai. O lenei ia e vilivilitai, ma ia e salamo faauta, ou te tu atu i le puipui ma tuitui atu, ai se tasi e faalogo mai lou leo ma tatala mai le puipui, ou te ulufale atu ia te ia, ma te talisua foi ma ia, o ia foi ma au. O le manumalo ou te avatua ia te ia ma te nonofo faatasi ma au i lou nofoalii, e pei o au foi ona ou manumalo, ua ma nonofo foi faatasi ma lou Tama i lona nofoalii. Ia, o le manaia ia o le mea lea. Fai mai le vaega lea, o latou e, o le matua tele lava o le tamaoaiga, a, o se lotu e tele, e tele le tamaoaiga. Ua fau ma soloi lelei mea e fai ai lotu, mea uma, o lea ua tautino mai lava i i le lotu. Ia a gale, gale ua tau ia Iesu. A, tau sao lava ia Iesu, fai mai a, ua ua e fai mai o oe o se mauoa, ua e tamaoaiga, ae ou te le mativa foi i se mea e tasi. A ua e le iloa, o oe o le malaia, ma le pagatia, ma le mativa, ma le tauaso, ia, ma le lē lavalava. Lona uiga, e tele mea e tamaoaiga i le tino, ae le tamaoaiga i le agaga. Ioe, ioe, e tauaso, e tauaso faaleagaga, ia toe leai ni ofu, e le lavalava. O lona uiga, o se isi lava itu sao lava po o se upu faamatalaina, ia, o la e telenoa. O le upu e toe ia te au o le upu sao lava, e le lava, e le ufiufia, e le o faamamaina, a, e mativa. Lea fai mai, ou te fai atu ia te oe, ia e faatau atu ia te au, auro ua faamamaina i le afi, ina ia e tamaoaiga ai, ma ofu sisina ia e ofu, ina ne i loa le ma o lou le lava ma le vainini e nini ai ou mata. Ioe, ina ia e pupula ai lona uiga, e le o pupula faaleagaga. O la e tauaso, o la e i ai mata o le tino, a o mata o le agaga, e leai, e le o iloa se mea. E le o iloa se mea, e le o malamalama. Tele mea na i ai, le lavalava, tauaso faaleagaga, leai se oa faaleagaga. Oh man. Ia lele la ua fai mai Iesu faauka ou te tu i le puipui ma tuitui atu. La ua tau, la ua tau, ua sau Iesu, ua manao e toe fia alu i totonu ke loe. La e alofa i ai Iesu i le Ekalesia, aisea? O la e tau ai lona igoa, a la e i fafo. Ia o fea foi ni mea faapea. Ua e vaai i le mea lea ua tupu i le lalolagi nei. Ua e vaai ia Samoa e faavae i le Atua, a o a mea la e tutupu ai? Ua taalo ai lava le alii o le lalolagi. Pei lava o le mea lea. E tau le suafa o Iesu i le Ekalesia. Ia, a la e tu i fafo Iesu, ae fai mai, ou te tu atu i le puipui ma ou tuitui atu. Ioe, o le faalogo mai i lou leo ma tatala mai le puipui, a, ou te ulufale atu ia te ia, ma te talisua foi ma ia, o ia foi ma au. Vai, fai mai loa lea o le tala, o la ua aumai ai le tala a Iesu, tatala mai, e fia alu atu i totonu o le Ekalesia. Fai mai, o le manumalo ou te avatua ia te ia ma te nonofo faatasi ma au i lou nofoalii. Tele le manaia o le mea, o le manumalo, lona uiga, o le faalogo i le leo o le Agaga Paia, a, o le tamaoaiga faaleagaga e ala i le upu, ia toe pupula faaleagaga, a, ma foi la e tauaso, ia toe le lavalava, talofa e. O le mea lena lea e tupu i le lalolagi nei, e alu i le lotu, ia la e sau ea, leai se poto faaleagaga, leai se mafaufau faaleagaga, leai se loto faaleagaga, leai ni laei faaleagaga, ioe, leai se oa faaleagaga, na o mea o le tino lea tatou faalogologo i ai i le mea lea. Na la ua tu Iesu ma fai mai, ou te tu i le puipui ma tuitui atu. Ioe, o le matua manaia o le mea lea. Tele o Ekalesia e tau suafa o Iesu, ae te iloa o la e i fafo Iesu. O la e i fafo ma loto o tagata, e le o i ai Iesu i totonu o le loto, loto o tagata o le Ekalesia lea i Laotikaia. Aisea? O lona uiga, e fai i le poto, e fai i le tamaoaiga o le lalolagi, e fai mea faaletino. Ioe. E le o faaleagaga. O tatou e ofu tatou i le amiotonu a Iesu, o tatou e ofu i le faamaoni o le Atua. Ia, e laei tatou i le alofa, e faamatagofie, o le uiga o lau tala, o le amio e tatou te amio, e faalaei tatou e le Atua i lona finagalo. Faaleagaga tatou, e le faaletino. O le manumalo la lea e talanoa mai Iesu, o le fia alu i totonu o tagata i le Ekalesia lea, ina ia ia fau le tamaoaiga, avatu le auro, avatu le vainini e nini ai maka, avatu laei faaleagaga, ioe, ina ia iloa le manuia o le Atua, ua manatua, a le alu ma mea ia, a e le sao, e le nofo, e le alu i totonu o le afo, o le nofoalii o Iesu leaga la e, lea ua tatou iloa nei, o Iesu la ua i le nofoalii o lona Tama. Ioe, lea ua fautua mo tatou. Ae a oo i le taimi e tuvae ai Iesu i Ierusalema, pe a toe afio mai, ia, lona nofoalii la lena e faavavau le, le faatalitali i ai le au kerisiano. Lenei afiafi, manaia lou alu i le lotu a la e, la e nofo Iesu i totonu. Nofo i totonu ai? Le Ekalesia. O le Ekalesia o tagata, e le o se fale foi lele, leai. O le tagata, o le tagata faaolaina, o le tagata ua faatuatua i le Atua, o le tagata ua iloa ma le mautinoa, o le tagata ua ia filifilia le e fai mo ana alii mo ona faaola, e fai ma tupu, ioe, ina ia viia ai le Atua. Ia lenei afiafi, a, manaia lava lou alu i le lotu, a, ae aua e te alu i le vaaiga a tagata, a, aua e te alu faapea, ia o tama lea foi o le a alu i le lotu, leai. Ia e alu ona o le a? O le Atua la ia te oe. E te alu e te tapuai, e te alu e te faamanu, e te faaneenee i le Atua, ona o la e i totonu ia te oe le Atua, le agaga o le Atua. Manaia lava le tatou pepese, aleluia, a la e pese mai le agaga, a, a la e vivii mai le agaga, a, ioe. Ae leaga le tatou, e faaletino tatou mea, e faafoliga, leai ni mea faapena, fai mai le tala Tusi Paia, a, e vivii mai lenei, nei nuu e a, na o latou laugutu a. Ioe, o le agaga o le Atua. Pei ona tatou faitau pea, faitau pea i le Afioga a le Atua pei ona aumai e Iesu i le Ioane 4, o lo o saili mai le Atua. Mea uma tatou te faia, o le agaga o le Atua e taitaiga ai tatou, o tatou o fanau. Mea na e leai ia i tatou le manumalo o le Atua, leaga o le Atua la e totonu ia te i tatou. A ua foi la ma le Atua, ia na o le toilalo, palaai, faiaiga, ioe. O le agaga la, e le fusu, e leai ni mea faapena. Ae faamaualalo lou manumalo i le agaga. A o le tino, a sole, leai. E feaei i luga. E oo i luga, ina ia, ia maua le agaga o le manumalo i nei mea e pei ona e faasoa mai, manumalo i mea o le tino. Ae faafetai i le Atua, ua ia aumaia le manumalo mo i tatou ona o Iesu. O ia lava lea ua tatou manumalo ai, e tusa o lona finagalo. Ia, manaia foi lea fasilaiga, a, lea vaega o le Afioga a le Atua pei ona ta faasoa ai. Leaga o Ekalesia e fitu Ekalesia na e talanoa ai le agaga i Ekalesia. Ekalesia foi na lea i le lalolagi. Ioe. e o i lotu, e o e fai lotu, a o la e taalo ai le alii o le lalolagi. Ioe, a o le Ekalesia e tausi le upu le faafiki le suafa o Iesu ma taitaiga i le agaga o le Atua, le Ekalesia la lena. Ekalesia la lena la e fiafia i ai, la e fai mai, ua na tatala le faitotoa. E leai se isi na te mafai ona punitia le faitotoa. Aisea? Leaga foi o Iesu e ana le Ekalesia. O le agaga la la e fai atu ai e tatou mea uma i le Atua. Tatou te o i le upu, tatou te faalagolago ona o le suafa o Iesu o ia e manumalo ai ia i tatou, ma tatou faia mea uma e viia ai le Atua. Ia, lou talitonuga lena i le Ekalesia lea. Tele le tupe i le tino, i mea o le tino, aulelei falesa ma mea uma, e leai se mea e mativa ai. Ia, a na ua tau ia Iesu, a, o na e te mativa. E le o le mea o le tino nei, a o mea o le agaga. Ia e oa i le amiotonu, oa i le faamaoni, oa i le manuia o le Atua, i lana upu, ia lena. O le auo, ia, tuu loa i ai ma le vainini na e nini ai maka ua aveese le agaga paia mea o maka faaletino, a, tuu loa i ai maka faaleagaga, o, pupula loa, o, taiau lelei le lagi. A, pei o le tala a le aualii foi nei, e taiau lelei le lagi. Ioe, ana e aulelei lava le lagi. Matagofie lava le lagi. E leai ma se mea e faaletonu i le lagi. Mea na e leai a e vaai i mea tatou te faia ae au mai le lagi, sole, e leai sa tatala e faia. Aisea? O le matua manaia o mea a le lagi leaga o le Atua. A mea na ala o sau Iesu fai mai, fai mai tala Iesu, a, ia faia lou finagalo i le lalolagi, pei ona faia i le lagi. Tala na Iesu lona uso. Leaga e aulelei lava mea o le lagi so. E le mai mea o le lagi, o le matua manuia. Aisea? E le suia le Atua lea tatou te auauna i ai. Faamaoni, e alofa, e amiotonu, mea uma. E alu alu lava tatou, tatou feitatai pei ona e fai mai. Ioe. A o le Atua e le suia, le Atua na lea e aumaia le manumalo. E viia ai le Atua. O le matua manaia o le lagi. Mea na e ala ai ona sau le lagi i lalo, leaga o la ua ia te oe le a? Pei o le tala a Iesu. E te fusifusia i lalo nei, fusifusi i luga, a e tatala i lalo nei, tatala le lagi, sau i lalo le lagi oe. Le Ekalesia o la e i ai le a? Le oa faaleagaga, la e pupula faaleagaga, e le tauaso, a, o la e i ai laei faaleagaga, o la e ofu i ofu o le a? Ofu i ofu o le lagi. Manaia o le mea la ua toe tu Iesu fai mai, ou te toe tu la i le puipui ma ou toe tuitui atu. O se faalogo mai lou leo, o le taua o taliga, a, se faalogo mai la lou leo, faalogo faaleagaga, faalogo faaleagaga, aua le faalogo faaletino. Tatala mai le faitotoa, ou te ulufale atu. O le talisuaga la lea, ia o mea faaleagaga. Pei foi o le fetauiga a Iesu ma le tiapolo, ma le tiapolo, afai o oe o le Alo o le Atua, tago la e faaliu aleko mea nei, ia e tali, e le na o meaai, o meaai faaleagaga. Mea na lea e malosi ai lou tagata faaleagaga, e taua ai oe i lou tagata faaleagaga, ona o lou iloa faaleagaga o le Afioga a le Atua. O la e te maoga, o la e lava lau tapenaga. Aisea? O oe o le tagata ua uma ona faaaupegaina, faatamaoaigaina i le finagalo o le Atua. E le manaia lea mea o le toe tu o Iesu fai mai, ou te tu i le puipui ma tuitui atu. Afai ua tau le igoa o Iesu i le lotu, o le Ekalesia lena e te lotu ai, e manaia foi la le i ai o Iesu i totonu o le Ekalesia. A o le leaga o le mea, o le tau o le igoa, a o la e tu i fafo la fai mai, ou te tu loa i le puipui ma ou toe tuitui. Faafefea ona toe tuitui mai a o la e tau ai le igoa? E ese lava latou mea la e fai, la e tautalagia le suafa o Iesu, ae mamao. Leaga mai tala Iesu, o le faalogo i lau upu ma fai e ia, o ia o le tagata poto. Faalogo, o le taliga e faalogo, faalogo faaleagaga, o le taliga e faalogo i le Afioga a le Atua, e faaleagaga ona lagona, e faaleagaga ona manatu, e faaleagaga lona loto. Aisea? Leaga la e na te talia le tuitui mai e Iesu. Ia, o lou talitonuga lena i le Ekalesia lea, ou te le o fai atu po o le a se isi au faamatalaga, a o le mea tonu lava, e mativa le Ekalesia i mea faaleagaga, e tauaso i mea faaleagaga, e leai ni laei faaleagaga, e leai se oa faaleagaga. Ia la atu atu, po o le a sau, o le a foi sau oe ia, aua po o le a se mea ua avatu e le Agaga Paia. Ia, e tuu mai i luga o le ta faasoa i lenei afiafi. Pilalona foi na e i ai le mea lelei na e avatu e le Agaga o le Atua e te faasoa mai i le ta mafutaga, ia, mo le viiga o le Atua, fai taʻu faamanuiaga foi e faalogologo mai, ta faasoa i lenei afiafi. Ia, viia le Atua. Ia, ona o faapipii atu ai le tusi a le fasi fuaiupu lea na a. Lea fai mai, o le manumalo ou te avatua ia te ia, ia te ia ma te nonofo faatasi ma au i lou nofo alii. E pei o au foi ona ou manumalo, ua ma nonofo foi faatasi ma lou tama i lona nofo alii. Ah, o lona uiga, o lea la e tau mai i, o tatou tagata kerisiano, e tatau ia tatou ona tatou manumalo i aso uma. Ah, e tatau, e tatau ia i tatou ona tatou nofo manumalo, auā e tatou te faatasi ma le Atua. E tatou, ua le fai mai, e avatu ia te ia ma te nonofo faatasi ma au i le nofo alii. Ah, lona uiga, e faatasi ma Iesu ma le Atua, a, le nofo alii o le Atua, a. O le manumalo, o le na manumalo ai Iesu, le sa i luga o le sa tau, a. O luga o le sa tau o agai sa manumalo ai Iesu. Sa ave e Iesu o tatou faaletonu ma o tatou puapuaga e aunoa, a, e aunoa ma se faapea mai, na te le mafaia. O le tiga ma le faigata ma puapuaga na oo ai le Atua, na oo ai Iesu i luga o le sa tau, sa manumalo ai Iesu. O lona uiga, na manumalo atu ai ma tatou. Ona e, a foi na le na ave e Iesu o tatou faaletonu, ave e Iesu o tatou mataga, ave e Iesu o tatou olaga le usitai. A, na ave e Iesu i luga o le sa tau. O lea, e tatau la ia i tatou a tagata kerisiano, e tatau ia i tatou ona tatou manumalo i aso uma, ia aua ne i faataga le tiapolo. Aua ne i faatiga le tiapolo e manumalo ia te oe. Amen. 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 Sau la ia le, le faaaliga, le faaaliga 12, a lona fuaiupu e 8, le fai mai, a ua latou le manumalo, e le toe maua foi, e le toe maua foi i le lagi se mea latou te nonofo ai. Se vaai. Lona uiga a tatou faiaina, e leai ma se, e le oo tatou i le lagi. Amen. Amen. A le fai mai Iesu, ia tatou manumalo, e pei ona ia manumalo. O fea lea e i ai le nofo alii o le Atua? O luga o le lagi. Le lagi lea tatou te sini o i ai. So afai la o oe o le tagata kerisiano, o oe o le tagata e te faamaoni i le Atua, o oe le tagata ua e faia le finagalo i le Atua, finagalo o le Atua, ia aua ne i faataga le tiapolo e manumalo ia te oe. O le taimi ia tatou te faaletonu ai, o taimi ia tatou pauu ai, aunoa ma te toe tulai i luga ma toe faatoese i le Atua, o lona uiga, e te le oo i le lagi. Amen. Amen. Praise the Lord. E mo'i o le olaga lea tatou te ola, e faigata. Ah, e faigata le olaga, e le faigofie. O le ola auauna i le Atua e le faigofie. A o lou naunau ma lou alofa moni i le Atua, ma e faatuatua ma le faamaoni i le Atua, e leai se mea e faigata i le Atua. E mo'i e faigata ia te oe, e faigata ia te au, a o lo o i ai le Atua soifua, na te faia mea uma, na te mafaia mea uma, tatou te le mafai ona fai. E lo e le isi lea taimi e sau ai le Atua ia te oe. E vaai mai loa le Atua ua leai lava se mea ua e le mafai ona e faia, ua uma lou malosi, ua uma ua le iloa se mea, o na i ina e tali, o na i ina e sau ai le Atua ia te oe. Amen. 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 E leaga Praise isi the Lord. E vaai mai le Atua ia te oe, pe te mafaia ona e faia. Ia ua mea e tele o tatou, e kerisiano loa, ona faapea loa laia, o tuu uma atu mea i le Atua. Ah, ona e alu saunoa laia pe oo mea puapuaga, e kalo i le Atua, e kalo i le Atua. Na le kali mai loa le, le Atua ia te oe i ou manaoga, e faailoga fesili loa le Atua. Ai ke iloa, o la e vaai mai le Atua, e oo ai i mea e te mafaia ona e faia, a ua e tagivale ai i le Atua, e manao ai se i tanu mai le Atua e fai. Amen. Sometimes Amen. we have to do our part. Stop depending on God. Praise the Lord. La e silafia lelei e le Atua, o tele o puapuaga tatou te oo i ai, e mafaia e tatou ona tatou faia. E fesoasoani mai foi i ai le Atua. A o lea mea, kupu sia mea le Atua, kupu sia mea le Atua, kupu sia mea le Atua, faamolemole alofa mai, kupu sia, agaga faamanuia mai o le Atua, galo atoa le Atua. Ah, o le mea lea. Praise God. Aua ne i o tatou faiaina. Faatuatua i le Atua. Faatuatua i le Atua, na te fesoasoani mai ia te oe i tatou savaliga faaleagaga. Ah, sau le Salamo, fai mai le Salamo ngā, fai mai le tusi a Salamo e. Salamo e 100, 119. Ah, e tatau ia ta, ma le isi lea mea. O le malosi o lou ola faaleagaga, e le o na o lou tapuai i le Atua, e le na o lau agapogi i le Atua, e le o na o le vivii i le Atua. E tatau foi ia te oe ma ona tatou faitau le Afioga Paia a le Atua i aso uma o lo tatou olaga. O le fesoasoani malosi lea ia te oe i taimi e oo mai ai puapuaga o le olaga ia te oe. Amen. O le fai mai le Salamo le 119, a o lona fuaiupu e 133, 133. Fai mai, ia e faamautuina lou savali i lau afioga. Aua, aua foi ne i manumalo mai se amio leaga e tasi ia te au. Faalogo fuaiupu, a fai mai, ia faamautuina lou savali i lau afioga. O le a savali lea? Afioga Paia a le Atua. Ah, e tatau ia tatou ona tatou faitau le Tusi Paia e fesoasoani ai ia te oe i lou savaliga faaleagaga. O mea uma o lo o tutupu i le olaga nei, o lo o sau i totonu o le Tusi Paia. O le tele o lou malamalama i le Tusi Paia, o le tele foi lena o lou iloa o le Atua. O le tele o lou malamalama ma lou suesue foi i le Tusi Paia, o le latalata mai foi lena o le Atua ia te oe. Amen. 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 So a fia, a e fia ola manumalo, faamaoni i le Atua. Faamaoni i le Atua i le faitauina o lona Afioga Paia. Faamaoni i le Atua i lou sailiga o le Afioga Paia a le Atua. Faamaoni i le Atua i lau faatuatua. Faamaoni i le Atua i lau agapogi. Faamaoni i, lou, i le Atua i lau viiga ma lau faafetai ia Iesu i aso uma o lou ola, ona tatou maua lea ia o le manumalo. E fiu lava la le tiapolo e taumafai e toe faatoilalo oe, e le toe mafai ona i se a? Ona foi ua faatumuina oe i le agaga o le Atua. E ala mai le Tusi Paia o le Atua. E ala mai i lou faatuatua faamaoni i le Atua. E ala mai i lau tapuaiga faamaoni i le Atua. So lea, a tatou pauu, toe tulai, toe tu i luga tafitafi, toe kamoe. Aua e leai ma se isi o lalo i le lalolagi nei e amiotonu. Ta te pauu uma lava. A o le mea e fiafia ai le Atua, e te pau ae toe vaai mai le Atua ua e toe tatalo atu ma e faatoese. Ia, ma e toe tamoe. Amen. Ia, o sina fesoasoani lena le. Ia, o le viiga lena i le Atua o le fefaasoaai ia, fetufaai foi i lana upu. Maua ai foi lagona ma manatu lelei ta faasoa i lenei afiafi. Pei ona ou fai atu, e le o le Tusi Paia atoa lea ta te o e tau vailiili mai, a o se vaega ua fesoasoani mai ai le agaga o le Atua e faatalanoaina, ia e fesoasoani foi i nisi o lo o tatou i ai i luga o lenei faasoa i luga o lenei upega tafailagi, ina ia mafai ona oo atu le manuia o le Atua i so o se tasi e iloa le finagalo o le Atua i ana upu. Aua e le o se lotu lea ta te faia ai lenei fuafuaga po o lenei faamoemoe. Leai, o le agaga o le alofa tunoa po o le talalelei a Iesu Keriso ia faaaupegaina i tatou. O le uiga sao lava lena o le ta polokalama, o le faaaupegaina o i tatou ma faatamaoaigaina i tatou i le tamaoaiga o le lagi, e ala i le afio mai o Iesu i le tino na afio mai, alu i luga o le satauro pei ona e fetalai foi ma saunoa i ai, sasaa mai e le Atua po o lona alo, lona ola i luga o le satauro, ua sasaa mai ia ai? Tatou. Ua sasaa mai, ua faamativaina lona alo ona o tatou, ina ia tamaoaigaina, ia faaaupegaina, ia faaoloaina, ia aemaise ia ia i tatou mea tau o le taua, ina ia tau le taua ina ia tatou manumalo, e le gata o se agaga e faalogologo, ia a o le folauga ma le savaliga o lo o tatou i ai a ola tatou i lenei lalolagi le tumau. O le mea sili ona faafetai ai i le Atua, maua manatu, maua lagona, leaga la e fai mai Iesu, aua tou te popole i se upu tou te tautatala ai. A. O lo o i ai le Agaga Paia o le fesoasoani lea mo i tatou uma. E a? E fautuaina, e fesoasoani mai, e faamanatu mai, e aoao mai ia i tatou le upu o le poto i le finagalo o lona Tama i le lagi, ina ia tamaoaigaina o tatou tagata i le Afioga a le Atua. Ia, aua a tatou atamamai ma tatou popoto ma tatou iloa le mea la e finagalo i ai le Atua e ala i lana upu, e leai lava se isi e sese sona ala. Pei ona e fai mai, o lona uiga a le manumalo oe, ia e te le alu i le lagi. A le manumalo foi au, ae, o le a le mea o le a maimau ai na fai nei polokalama? Leai sole. E fia o, e le fia alu au i le afi. E le fia alu au i Seoli. Aisea? Ua uma ona tuu mai e le Atua lana upu e faailoa ai. Ia, o mea moni, mea faamaoni, mea na na ala ai ona sau Iesu alu i le tugamau, maliu i luga o le satauro i le tugamau. Ua le toe i ai se manumalo o le oti. Ia, ua le toe i ai se manumalo o le oti i le tagata talitonu, faatuatua, e faamoemoe ma le mautinoa i le Atua. A oti, e oti mautinoa, e oti a. E le alu i se oli lona agaga, aisea? Ua uma ona fai feagaiga ma le Atua. Ua na taliaina Iesu le Alii o le ola, ua faatuatua i ai i mea uma e tusa o le upu. Ua savali foi na e tusa ma le mea e taitai ai e le Agaga Paia o le Atua i le folauga i le olaga lenei. Ia ae tau i le lagi le mea na sau ai Iesu mai. A, o le lagi. O le lagi le tatou nuu moni, o lo o faatalitali mai ai. Ea. So tago lava e avatu le mau lea i le mea lena faamolemole. Leaga e, ou te lagona e, Fai mai, auā o lo tatou nuu moni ua i le lagi lea, o lo o faatalitali mai ai i tatou i le Faaola o le Alii o Iesu Keriso, na te liua o tatou nei tino ua leaga, ina ia faia ia faatatau i lona tino matagofie, e tusa ma le mana na te mafaia ai ona faatoilaloina o mea uma ia te ia lava. E te ola la i le tino, tatou feola i le tino, e liua tatou. E liua i le tino faaleagaga, le oa faaleagaga, le tamaoaiga faaleagaga. O la ia te oe ofu faaleagaga. Io, o la ia te oe, o lau vaai e faaleagaga, o lau manava e faaleagaga, o lau tautala e faaleagaga, o lau faalogo e faaleagaga. Aisea? Leaga lea ua iloa, aua o le tatou nuu moni ua i le lagi lea. Ioe, o mea o le lagi. O lou nuu moni lena. O lou taunuuga, o le tatou taunuuga, o le au kerisiano paia, o le au paia, o le ekalesia faatuatua, o le lagi. O la e faatali mai Iesu ina ia e iloa lou faamoemoe. E le, tatou te le, e leai lava se mea e tatou te soona faia. Aisea? Ua tatou iloa le upu. Ua tatou iloa le Atua ona o le upu. Ua tatou faatino foi le finagalo o le Atua, o le upu. O le mea la e fai mai ai le upu fai. O le mea ua fetalai mai ai le agaga i ekalesia fai. Aisea? Aua a tatou le salamo, ia oka, ia o ai la e tu atu ma tetee? O ai se tetee? Ia o lea ua tatou faalogologo i le tele o le mau aoaoga ua sau nei, tafio la e. Ia, faamasino le Agaga Paia aua o lana galuega lena. Faamasino le amiotonu, faamasino le agasala. O ai lea e faamasino? O le Agaga Paia. Ioe, e leai se isi e lafi, e leai se isi e leai lava ma se isi o tatou. A o le tagata e iloa le Atua, a sese, faatoese, tootuli ma faatoese i le Atua, le Atua, o au o le tagata agasala ua ou sese. Aisea? Leaga o le galuega lena a le tiapolo lea e fai. E uma ona faaosooso ona alu lea momoli. A, ioe. A o le agaga o le Atua, o le agaga o le alofa tunoa, e i ai le faapalepale i luga ia te tatou. Aisea? Leaga o le Atua o le alofa. A, ae faitau le Salamo lena e 136, o faaiuga uma o le o faiupu, aua o lona alofa e faavavau. Aua o lona alofa e faavavau, e faavavau lona alofa, faavavau. O lona uiga, o le taimi lava na sau ai Iesu, faataunuu le mea lea, la ua ia i tatou le a? Le alofa e faavavau, le alofa e faavavau, le alofa. E te savali i le lalolagi nei, o la ia te oe, le alofa e faavavau, le alofa e faavavau, o le lelei e faavavau, o le manuia e faavavau. Ioe. Salamo 136, sole o le manaia ia o mea na e aumai ai. E ala ona ou fai atu, e le teitei sau Iesu, aua e faavavau lona alofa. A o le toasa o le Atua, i e latou te a, tetee. Ae la e i ai le avanoa. Le aoga lena o le tatou faatalanoaga i luga o lenei upega, i lenei polokalama i luga o le upega tafailagi, tatou te faasoa. E i ai le avanoa o le tagata, so o se taimi lava e i ai lou avanoa. Ae a e oti te le i talia Iesu, ua leai sou avanoa. Aisea? Leaga e tatau ona e faamaualalo i le Atua, tatau ona tatou faamaualalo i le Atua, a o tatou maua le ola. Tatou te le o okomeki i le lagi sole, leai. Faamaualalalo, faatoese le Atua o au o le tagata agasala. Iesu o le aso lenei, ou te filifilia oe e fai ma alii ma faaola. O oe o le tupu o tupu, ia nofo tupu ia te au. Ioe, leaga la e tautala ai le Tusi Paia. A e tautino lou gutu i le Alii o Iesu, ma e talitonu lou loto, e faaolaina ai oe. Aisea? E fai lau tautinoga, e fai lau tautinoga, tatou te tautino uma i le Alii o Iesu, ina ia saofaga tatou i le lagi. La e faatali i le lagi. Leaga o mea e tupu i lalo nei, la i le lagi, la i le Agaga Paia. A la e faatali le Atua mo lau tautinoga. O le a le uiga o le tala tautinoga? E te tautino ia Iesu, o le na te mafaia ona faamagalo ia tatou faaletonu. Ioe, o le taua lena o le tatou polokalama lenei. O ai foi e le i talia Iesu, ia lea ua augani atu, o le faamaualalo lava. Aisea? E alofa le Alii, e alofa le Atua. Na e fai mai, a, ou te foaina le alofa tunoa i e faamaualalalo, ae tetee i e faamaualuga. Ia, lenei afiafi, o le taua ia o le faasoa i le upu o le Atua. Tatou te le faasoa i ni tala faafanogo, po o ni tala mai i ma o, leai, tatou te talanoa i le Afioga a le Atua. Aisea? Leaga o lo o ola, o lo o galue foi, o lo o sili foi le maai, ioe, i pelu uma e faatau mai, o le kalaga a Sa Epelu, o lo o ola le Afioga a le Atua. Aisea? Leaga o le Atua ola. E oo i so o se toa, so o se upu i totonu o le Afioga a le Atua e ola. E ola i le manuia, ia a e faaletonu foi, ia, a o faaletonu foi, e ia te au lea. Toasa o le Atua. A o lenei afiafi, o le manaia o le tatou faasoa i le mea lea o le manumalo. A, ia, leaga e taua oe, taua au, taua i tatou uma, o tatou na faia i le faatusa o le Atua, ina ia tatou faia lona finagalo. Aua la le mea na fai ai tatou e le Atua, ia tatou loa mafuta atu ia te ia, ia tatou loa na ia i mea uma tatou te faia, ia viia ai lona suafa, ia viia ai le Atua i mea tatou te faia, ae le o tatou. Leaga o le ola, o le malosi, o le poto, o mea uma mai le Atua. Tatou te le i omai ma ni mea. A tatou o foi la, tatou te le o ma ni mea. E te alu ma le a? Te alu ma le upu. Te alu ma le oa. E te, tusa o lea e fau tatou i le lalolagi nei i le oa o le lagi, tatou te o ai i le lagi. Ioe, ina ia, ia e malamalama i le finagalo o le Atua. Ia, lea o le a ta see atu i le, o le muamua Korinito 15, fuaiupu e 55 ma le 57, lea o le a ou faitau atua e faaauau ai le ta faasoa. O le faitau lea, fai mai tala a Paulo i le Ekalesia, le oti e, o fea o i ai lou tui? Le tuugamau e, o fea o i ai lou manumalo? Fai mai la le fuaiupu e 56, o le tui o le oti, o le agasala lea. O le malosi foi o le agasala, o le Tulafono lea. Sau loa lea i le fuaiupu e 57, fai mai, ae faafetai i le Atua, o le na te foaina mai le manumalo ia te i tatou, talu o tatou Alii o Iesu Keriso. Manaia o le mea lea ua aumai e Paulo i i, a, aua o lea ta te talanoa i le upu lea o le manumalo, fai mai, le oti e o fea o i ai lou tui? Le tuugamau e o fea o i ai lou manumalo? Fai mai lona fuaiupu e 56, o le tui o le oti, o le agasala lea, o le malosi foi o le agasala, o le Tulafono lea. Matautia, afai ou te faia le agasala, e tui lava au i le oti. O le tui lava la lea o le oti. A o lea ua fai mai, o le tui o le oti, o le agasala lea. O lona uiga, afai ou te faia le agasala, e tui lava la au i le oti. Oti i le tino, toe oti i le agaga. O le malosi foi o le agasala, o le Tulafono. Lona uiga, a ou ola la i le Tulafono, ou te le ola i le alofa tunoa, oi talofa e. E le faigofie le mea. Pei ona tatou iloa i lenei vaitaimi ma lenei soifuaga ua tatou i ai, ia, alu alu lava ta le logo lea. Ioe, alu alu lava o atu, ia, ua alu lea, ua malaga lea. Aua o le mea ua alai ni mafua ona oo mai le oti, ia, o le tagata. Ua agasala le uluai tagata. Ia, lea la ua sau Iesu, lea ua fai mai, a, ae faafetai i le Atua o le na te foaina mai le manumalo ia te i tatou, talu lo tatou Alii o Iesu Keriso. Ia, manaia ia o lea mea. E leai se isi e ola e le, o tatou uma e feoti. Afai o na e te oti mau agasala, ia o na e tui oe i le oti. Ioe. Na e tui oe. O na e te moe i le oti. O le agasala. Ioe. O lona uiga, e tatau ona ia te oe lea, le manumalo o le Alii o Iesu. A lea fai mai, ae faafetai i le Atua o le na te foaina mai le manumalo ia te i tatou, talu lo tatou Alii o Iesu Keriso. Ia. E lelei lou toe tu i le toe tu manumalo. Ioe. Toe tu i le manumalo o Iesu Keriso. Ae toe tu i le faamasinoga. Ia. Na e faamatala le Tusi a Faaaliga e 20. E faitau i ai, manaia o na mea. A, ese le uluai toe tu, ese le toe tu lona lua i le faamasinoga. O le mea lea ou te fia avatu i lenei afiafi, a, O le toe tu i le tugamau, lea e fai mai ai Paulo, le tugamau e fea o i ai lou manumalo. Afai e te oti ma ou agasala, o la e tui oe i le agasala. E te le toe tu la i le toe tu manumalo, ae te toe tu i le toe tu o le faamasinoga. Ia fai mai, o fea na e oti na i ai, o le sami, o fea na e oti na i ai, ae toe tu na i le faamasinoga. O se faaaliga e 20 e faatau i ai. Manaia o lena mea, aisea? Ia e iloa ma le mautinoa, o lea ua foai mai e le Atua ia te i tatou le manumalo i le tugamau, ona o Iesu. A lea toe tu Iesu i le tugamau. Ae afai e te oti ma ou agasala, o la la e tui oe lea. Tui oe le oti. A o fesili sao mai lava le aposetolo. Le oti e, o fea o i ai lou tui? Ua ala ona fesili mai, o fea o i ai lou tui? Leaga lea ua manumalo Iesu. Ae afai e te oti ma ou agasala, la la, bye bye, ua leai se oe, ua leai se au, pe aisea? Pe afai ou te oti ma ou agasala, ou te le i magalo, ou te le i mama, e le i faaleleia ma le Atua lou tagata. Ioe. E lau avatua le mea lea e mea o le faaleleiga. E fai mai tala a Tusi Paia, e lau tago e avatu le fasimau lea e te mautinoa ai. Fai mai, ua ua finagalo le Tama ia mau i totonu ia te ia le tumu atoatoa, ina ia faalelei e ia o mea uma lava ma ia, ina ia lelei ia te ia lava i le toto o lona satauro, o mea i le lalolagi atoa ma mea o i le lagi. O outou sa foi sa tagata ese anamua, sa fai foi ia mo outou fili i outou loto i le amio leaga, a o lenei ua lelei outou ma ia. Ia vaai le manaia. Ah, ua tatou lelei ma le Atua le Tama ona o Iesu. Mea i le lagi ma mea i le lalolagi. A e oti la e le i faaleleia oe ma le Atua e ala ia Iesu, no, a leai la. Aua tatou te mitamita vale faaleaoga ai upu moni. Leai, o le mea moni ma le faamaoni i le finagalo o le Atua. O la e fai mai Iesu i lona ausoo, o e fai nuu uma ma soo, a, papatiso i le suafa o le Atua le Tama, le Atalii ma le Agaga Paia, a, ma ia latou faia mea lea ua ou fai atu ai ia te outou, ia faia. O a mea? Tausi le upu. Manaia la lou manumalo ona o Iesu, ua e talia Iesu ma faia le finagalo o le Atua, a e oti, fai ia te oe le manumalo i tugamau. La ia te oe lea, le manumalo o le Atua. Ioe. E ala ia Iesu. E i ai le mea lea ou te fia avatua e faamautinoa ai lau lau faasoa i lenei afiafi, fai mai, e i le, lea ou te faitau atu, na auloa foi nofoalii ma ua, ma ua latou tietie ai, ua tuuina atu foi le faamasinoga ia te i latou, ma auloa foi agaga o e ua vavaeina o latou ulu ona o le mau iā Iesu ma le Afioga a le Atua. O e na le ifo le manufeai, po o lona faatagata, na le talia foi le faailoga i o latou muaulu, po o latou lima, ua latou ola foi ma ua fai ma tupu faatasi ma Keriso, tausaga e afe, a o e o totoe o e ua oti, e le i toe ola mai i latou seia atoa ia tausaga e afe, o le uluai toetu lena, amuia mona ua paia le ua i ai le tofi o le uluai toetu, e le oo foi le pule a le oti faalua ia te i latou, ae avea i latou ma faitaulaga a le Atua ma Keriso, latou te fai ma tupu foi faatasi ma ia, ia tausaga e afe. Pe a atoa foi ia tausaga e afe, ona tatalaina lea o Satani, ai le mea na puipui ai o ia, e alu atu foi o ia e faasese i nuu o itufā o le lalolagi, o Koku ma Koku, faapotopoto ia te i latou i le taua, ua pei o le oneone o le sami i latou ona toatele. Ua ae foi latou i le mafolofolo o le lalolagi, ua latou siomia foi tona lauapi a le aupaia ma le aai ua faapelepeleina, ona alu ifo lea o le afi mai le Atua i luga i le lagi, ua susunuina ai ia te i latou. O le tiapolo foi le na faasese ia te i latou, ua lafoina o ia i le lepa afi ma le taio, o ia o i ai le manufeai ma le perofeta pepelo, e puapuagaina ai i latou i le ao ma le po e faavavau lava, faavavau lava. Na au loa foi le nofoalii tele sinasina ma le otietie ai, Ua sosolo ese le lalolagi ma le lagi i ona luma, e le iloa foi se mea e tu ai laua. Na auloa foi o e na oti, tagatanuu atoa ma alii, o e tutu i luma o le Atua, ona fofola ai lea o tusi. Ua fofola foi ma le tasi tusi, o le tusi lea o le ola, ona faamasinoina ai lea o e na oti i mea na tusia i tusi, e tusa ma a latou amio. Ua avae foi e le sami e na oti sa i ai, ua avae foi e le oti ma seoni na oti sa i ai, e taitasi foi latou ma faamasinoina e tusa ma la latou amio. Ua lafoina foi le oti ma seoni i le lepa afi, o le oti faalua lea. Ia vaai, na e manino lava, ua avae foi e na oti sa i ai, ua avae foi e oti ma seoni, oti sa i ai, e taitasi foi ma latou faamasinoina, tusa ma latou amio. A o le toe tu muamua lea e ave ai tatou, lea e sau Iesu, ia, o le manuia lena, lea e fai mai ai Paulo i, le tu, le oti e, o fea o i ai lou tui? Tuugamau e, o fea o i ai lou manumalo? So o se tagata e taliaina Iesu e fai ma alii ma faaola, ua ia te oe. Aua la le mea la na e te mafaufau faaletino. Na e faaletino lou loto, faaletino lou faalogo, faaletino lau vaai, faaletino lou mafaufau ma lou agaga. Ae a e faaleagaga, e te malamalama lelei ai i le mea lea. E tau lava le taua, so o se tagata faaleagaga, e te tau lava le taua, o le tino ma lou agaga. Na lea e taumafai mai le tino e tetee, tetee i mea faaleagaga, a o la foi e taumafai le agaga e tetee atu i mea faaletino, ina ia, ia tatou le faia le tuuinalau o tatou ola i le tino nei. A ia, ia ola mama, ola paia, ola faasaina, ola matau, ola migao, ola ava, ina ia faia le finagalo o le Atua. E le o tatou, a o le agaga o le Afioga a le Atua. Leaga o le Atua lena. Tatou te le manumalo la i so tatou poto ma so tatou loa, ae ina ua tatou loa faamaualalalo, pei o le tala Tusi Paia, tala a Iesu, o le faamaualalo e faamaualugaina, a o le faamaualuga, ia e matua faamaualaloina. A o le faasoa i lenei afiafi, ia na, afai lava tatou te faia le agasala, e tui lava tatou i le tui o le oti. Ae afai ua ia te i tatou le manumalo o le Atua e ala ia Iesu, ia leai la. E ui lava ina tatou oti, ia leaga e te toe tu i le toe tu manumalo. Aisea? Ua manumalo Iesu e ala i le oti ma le tuugamau. Ia, pe i ai sau faasoa, ia, a faapea foi lea, ia la ta alu loa. Ae ou te lagona e i ai mea lelei na e avatu e le Atua ia oe. E te soso mai ai ma faasoa mai i ta mafutaga i lenei afiafi. Ia, ia, ia le Alii, ia, o le mau mulimuli lea la ou taumafai e avatu e faauma ai le tatou mafutaga i lenei afiafi. Upu foi ia a Paulo ia Roma, Roma e 8, le mea tau o le manumalo ia. Le mea lea tau o le manumalo ia, ia, e matua manaia o lena mea. Manumalo ia, o le manumalo ia, ua leai lava ma se isi mea. Ua uma. Ua uma, ua le toe i ai lava se isi mea, ua uma ona tautino le aposetolo, ma ua faamanino ia Roma, Roma, o ai na te faasalaina mai? O ai na te aveesea i tatou? O ai foi, e finau mai? O ai foi? O ai foi se? La e fai mai sao lava Paulo i mataupu le fuaiupu e 32 fai mai, afai e au Ieova mai tatou, o ai e faasagatau? O ai e faasagatau mai ia te oe? O ai e faasagatau mai ia te tatou le au kerisiano, le au paia, le ekalesia faamaoni? O ai? Ioe. Lea ua tautino le aposetolo i lea ua faitau atu. O ai se na te molia le au filifilia a le Atua, o le Atua o le tauamiotonuina mai? O ai se na te faasalaina mai, o Keriso o ia na maliu, a ua toe tu mai lava o ia, o lo o i le itu taumatau foi o le Atua, o lo o fautua foi o ia mo i tatou. O ai se na te faateaiseina mai i tatou i le alofa o Keriso? O le puapuaga ea, o le atuatuvale, po o le sauā, po o le ogi, po o le le lavalava, po o le pagatia, po o le pelu, faapei ona tusia, ona o oe ua faasiotia ai i matou i aso uma, ua faatatauina i matou e pei o mamoe afasia. A ua tatou manumalo ai i nei mea uma lava, ona o ia ua alofa mai ia te i tatou. Ua ou mautinoa e le mafai e le oti, po o le ola, po o agelu, po o alii, po o e malolosi, po o mea i nei ona po, po o mea atali, po o le maualuga, po o le loloko, po o se tasi mea na faia, e le mafai e ia mea ona faateaiseina mai tatou i le alofa o le Atua o lo o ia Keriso Iesu lo tatou Alii. Ia, o le manumalo ai ai. Leai se mea, leai ma se mea e tasi. O le maka o le pelu, a lea ua fai mai, ua faatatauina ia te oe i matou, a, pei o mamoe, o le afasia. A ea. O lona uiga, o tatou, o le mataupu i le satauro. O le mataupu i le satauro, o le valea i e o le malaia, a o le mana o le Atua i e ua faaolaina. E te alofa loa i le Atua, mea uma lava e te manumalo i ai. So o se mea e tatou te faia e te alofa i le Atua, ua ia te oe le manumalo i ai. E tatou te alolofa loa i le Atua, a, mautinoa ua ia te oe le manumalo i ai. Aisea? Ua e alofa i le na sau e sui tulaga, sau e aumai le faaolataga, sau e aumai le alofa tunoa, sau e aumai le saolotoga ma le filemu ma le manuia e faavavau. Ia, o le manumalo ai ai la, e le mafai e se isi. Leai se isi na te mafaia. Ua manumalo ai ai, a, le leoga o le ituaiga o Iuta, o ia lea, na sau e a? Sau e tatala mea uma, a, o mea na foi, e le i faailoaina, ua faailoa. Ua manumalo le aa o le ituaiga o Iuta, le na te tatala le manuia, le alofa, o mea uma o le finagalo o le Atua. Ia lenei afiafi tatou faasoa, a? Ia e iloa ma le mautinoa i lenei afiafi, e te alofa loa i le Atua, ua e manumalo ai ai, ua e ola i le faatuatua i le Alii o Iesu. Te le toe soona faia se mea, tatou te le toe soona gase, pe tatou te soona, ioe, soona faia lava se mea e le tusa ai ma le finagalo o lo tatou Tama o le lagi. E te faia o oe o le tagata faasaina, e te faia o oe o le tagata faapaiaina, e tatou te faia o tatou o tagata ua tau amiotonuina. O ai na te, a, o ai na te faia na aveesea mai le amiotonu o le Atua ua tau amiotonu ai tatou? O ai na te faia na faateaeseina mai tatou? Le mafai. O ai na te molia tatou? Le mafai. O ai, o ai, o ai, o ai, ia pei foi ona e vaai i mea o faamasinoga i le vaitaimi lenei, e totogi lava lau loia. Ia na alu atu lea e fai ana pepelo e te sao ai. Ioe, a o Iesu a fai mai, o lo o fautua o ia mo i tatou. O le loia lena, o le puluvaga lena. Ioe, o ia o le tatou ua fautua i le Atua le Tama, ona o tatou. Pei ona fai mai, a e pau, ia, kuluga koe, kafikafi koe alu le Atua, aisea? O lo o silafia e le Atua mea. A o le manumalo ia, ia o le mea lena mai le Atua. E le mafai e se isi ona molia oe. E le mafai e se isi ona faateaeseina oe. E le mafai e se isi ona faasagatau mai ia te oe e tusa ma le talalelei a Iesu. Le mafai. Tatou te o ai i luga o le upu ma le mana o le Agaga Paia o le Atua. A o le mataupu sa taulugā, o le mana. O le mana o le Atua ia te tatou ua faaolaina. A o le valea i e o le malaia. A e fai lava la e te le i faaolaina, o la e faavalea oe e le alii o le lalolagi. E te fiafia i le tino, e te fiafia i le tuuinanauga, e te fiafia i le faamalieina o ou lagona, ma ou manatu, ma ou mafaufauga, ma lou loto faaletino, e te fiafia i mea o le tino. Ae afai e te alofa i le Atua, ia, e ia te oe le manuia, ia te i tatou le saolotoga, ia te i tatou le a, le faavavau, o faavavau le manuia ua uma ona tapenaina. Ia, o upu a le Afioga a le Atua, o O le a se faasoa i lenei afiafi, o oe o le tagata manumalo, ia, afai o i ai lava se mea o na e te faiaina ia, ia e iloa ma le mautinoa i le afiafi lenei. O le manumalo ia, o le meaalofa lena a le Atua ia te i tatou. Ioe, foaiina mai e ia lona alo, foaiina mai e ia le alofa tunoa, foaiina mai e ia le oa ma le tamaoaiga o le lagi, foaiina mai e ia le mana tatou te mafaia ai. Ioe, na ua ia te i tatou ua faamanaina oe ma au e faia le finagalo o le Atua, ina ia e saoloto, ia e iloa ma le mautinoa e te le soona faia se mea, e te faia ma lou mautinoa o lo o aumai au o le lagi, ina ua tatou iloa faamaualalo. Ia, aua o la e fai mai, e foaiina lea, le alofa tunoa i e iloa faamaualalo, ae tetee atu i e faamaualuluga. I lenei afiafi, so o se tagata e fiafia i le Atua, e faamaualalo. Leaga o le tagata e vaai ai le Atua o lea ua i le upu, a, o tiga ma ua gatete le upu. Tagata na la e vaai ai le Atua, ma le ua faamaualalo lona loto. Ioe. Ia i lenei afiafi, ou te talitonu, ia, tatou mafutaga i luga o upega tafailagi, i lenei alaleo o lo o taumafai atu ai lenei polokalama, ia, o se faamalosi lena. O le ola manumalo e le o se mea a se tagata, o le mea mai le Atua, leaga o le Atua, o ia o le manumalo i ai. Atua foi le amataga, ia, na faiaina le uluai tagata. Ae ua sau lo tatou Alii o Iesu, ua saunia e le Atua le Tama lona Alo, o le manumalo i ai lena o tatou. Ia, afai e te le i lagonaina le Atua i lou olaga, po o lou loto, taimi lenei a o maua lou soifua, maua le ola, tatou te faataga ai le Atua e sau e a, faalelei tatou, faamatagofie, ia, ma faamanuiaina, e le gata o lona finagalo, ina ia ola nisi agaga, ia ae saunia mo le ola e faavavau. Ia, sau faasoa lena i lenei afiafi i tatou polokalama, o a mea uma o lenei weekend, ia alofagia e le Atua, ia i ai le manuia i tiute ma faiva, ia aemaise foi le aso a taeao pe a tatou mafuta i totonu o Ekalesia, ia fai tatou ma faitaulaga, fai tatou ma ositaulaga o le nuu paia, nuu na faatauina mai, tatou te ave taulaga e paia ma le malie, ina ia viia ai le Atua i lou tagata atoa, tagata i le tino ma le tagata faaleagaga. Ia, o le faasoa lena i lenei afiafi, alofagia e le Atua, tatou faasoa i e o lo o maua mai, ia alofagia e le Atua. Alofa atu, ia ma faamanuia atu le Atua e tusa o lana upu lenei afiafi. Faafetai. Ia, viia le Atua i lenei afiafi. Ia, faafetai i le Atua, a, viia le ame e aumai e sausaunoaga pati e viia ai le Atua. Ia, ona o le upu faasoa a i lenei afiafi. Ia, e talitonu, ia, o le a tatou ola manumalo i aso uma. Amen. Ia, o le viiga la e faafoi i le Atua. Ia, ona o lona agalelei ma lona alofa e ala i lona upu, mai le Afioga Paia mai le Afioga Paia a le Atua, e faamalosi ia te oe, ia e le gata i lea, ia i maua. O le upu ua tatou faasoa i lenei afiafi, e aoga foi ia te oe, e aoga foi ia maua. E le faapea na o le mao mai lava ma tuu atu, e leai faamolemole. O lea foi e aoaia ai, aoaina ai foi maua, ma toe faatonutonu ai foi maua i lona Afioga Paia a le Atua. Ia, ae talitonu, ua faamanuia oe e le Atua i lenei afiafi i lona upu. Ia, faafoi le viiga i le Atua. Ia, faafetai atu foi i lau susuga Talalelei, ia, aua foi le tatou upu faasoa i lenei afiafi. Faafetai foi ua faaavanoa lau taimi. Ia, e te sau ai i luma o le tatou polokalama e toe faaauau le ta polokalama e pei ona masani ai i Aso Toonai taitasi. E ui lava ina eseese taimi, ia, ae faafetai ai i le Atua ona o lea ua maua le avanoa. O lea la, o le a i ai le suiga o le ta polokalame. O lona uiga, o le 5 o le 5 ia matou, a o le fia, o le 2 ea lena ia outou. Ia o le taimi lena e la amata ai le ta polokalame. O le a le amata i le 6, ona o lea la a fuafua i nai lou taimi. Ia, a lea la amata i le 5 pe a talafeagai ma lau susuga. E mafai lava ona toe fesuisuiai, pe pisi ia, ia aua o matou e muamua pou ia na ou te vaai atu ai i ou tua o na e malamalama mai i outou i lenei taimi. Ae te iloa le mea malie lau susuga le ua toe oso lava fia toe alu atu i Samoa, ona o lea e fai lava le ta faasoa, a la e vivii mai lava moa i tua i lou fale. Oso la fia alu atu i Samoa ua leva ke le toe faalogo i se moa e koko ea. Ae faafetai i le Atua o na e fai le lotu moa o tou fale. Ia, ae viia le Atua, ia faafetai tele, faamanuia tele le Atua i lau susuga i le faifeau, ia aua foi le tatou faasoa i lenei afiafi. Tatou matuai manaia, matuai manaia le tatou faasoa o le ia tatou ola manumalo, ia tatou ola fealofani, ia maua e tatou le nofo fealofani. Soifua manuia, ia lau susuga i le auauna, ia o lo o faamanuia mai le tina o ia Tagi ia i lau susuga. Ia, alofa atu. Ia, ae talitonu, ia, tau se taimi ia ona toe tuu atu lea i lou tuna. Ia, ae faafetai tele i le Atua, faafetai i le Atua i le tatou polokalame i lenei afiafi. A o le tulaga lena o le tatou polokalame, pei lava e manaia le taimi lea, pei lava e manaia le taimi lea e fai ai le ta faasoa. Tusa o le 5, ia ona ou vili atu loa lea, ae e manaia foi aua e manaia le taimi lena o na e feala uma moa o le fale. Atonu a leai lava nisi e vivii mai, ia a la e amen mai nai moa na i tua i ta polokalame. O matou le ia, vai ui se mea ia ma le pisa mai. Ia, talitonu ia, ia, e gata i lea tatou paaga masani i luga o le tatou polokalame, ia o se faasoa lena i lenei afiafi. E tatalo i le Atua ia faapena ona i ai le agaga i lona upu i faapena ona faamatala atili, faamalamalama atili ia te oe. Ia, o le agaga foi ma le aano tonu o le faasoa i lenei afiafi, pei ona fai mai lona auauna. Ia, e le o se lotu le ma te omai e tautalai atu pe o se tapuaiga. Ia, a o le a foi, a o le a foi, o le talalelei ia Iesu Keriso. O lea ma te omai e a foi, e talai atu le finagalo o le Atua ia te oe ma au, ina ia faapena ona tatou faamalolosi i le Atua, ina ia faapena ona tatou omai e ave o tatou ola i le Atua, ma tatou salamo ma avea Iesu, talia Iesu e avea ma o tatou alii ma o tatou faaola. Ia, a lenei afiafi, faafetai tele lava, faafetai tele i lo tatou paaga, faafetai foi i le faaavanoaina o lau taimi, ia, e te maimoa mai ai i le tatou polokalama i lenei afiafi. Afai e i ai se taimi foi la e toe maua mai lenei polokalama, ia, e mafai lava ona e toe matamata i le tatou polokalama. Ae faamolemole aua ne i share le tatou polokalama, like le tatou polokalama, e le gata i lea, subscribe le tatou channel i luga o le YouTube o le tatou polokalama. Ia, ae faafetai tele lava i lo outou faatasi mai i lenei afiafi. Ia, momoli atu ou alofaga, ia, maua ma le susuga ia Talalelei i lo tatou uo ma o tatou aiga, aemaise o tatou paaga i luga o le tatou polokalama. Ia, ae o le a tuu atu le avanoa mulimuli e fai se upu mulimuli a le susuga ia Talalelei, ia ona faauma loa lea tatou polokalama ma lou faaaloalo lava. Ia, e ofo alofa atu i le tatou mafutaga i luga o lenei upega tafailagi, i e mafai ona maua ma maimoa foi i tatou faasoa. Ia e ofo alofa atu ma faamanuia atu foi le Atua i lenei afiafi, ia e tusa foi o le tatou mafutaga. Ia, e viia le Atua i mea uma, ona o Lona alofa, Lona agalelei, ia e foai mai pea le ola ma le malosi. Ia o a foi ni aso, ia o ni taimi ma ni tausaga o totoe o le soifua, ia, talitonu lava ia alofagia e le Atua, fai foi lenei polokalama e tatou te mafuta ai, ia ma fesootai ai i luga o lenei upega tafailagi. O a mea lelei e foaina e le Atua e tatou te faasoa ai, ia tatou faasoa i Lona manuia, faasoa i Lona alofa, faasoa i le agaga o le Atua e ala i Lana upu, ina ia tuufaatasi o tatou loto, ina ia tatou lagonaina Lona fetalai mai. E le o tatou loto tatou te faia ai, ae ua tatou faamaualalalo i le Atua o le ana i tatou, ina ia tatou iloa moni Lona finagalo ma Lana valaauina i o tatou tagata. Ia aua a oo foi i le taimi e motusia ai le soifua lenei i le olaga i le tino, ia, valaau mai le Atua, o ai e muamua, ia o ai foi e faapena le soifuaga o lo o tatou i ai. A ia faamanuia le Atua ia te i tatou e ala i Lana upu, i lou valaauina. O lou valaauina, ua valaau le Atua ia te oe, o oe o le tagata manuia, o i tatou o tagata ua aumai i ai e le Atua lona manuia e ala i Lana upu. Ia, faamanuia tele le Atua i le tatou mafutaga i luga o lenei upega tafailagi, ia, aemaise foi lau susuga Power ma le faletua, ia, aemaise foi le afafine, ia ma e o lo o fai ona maua lenei polokalama, ia i ai le agalelei, i ai le manuia o le Atua. Faamanuia atu foi i susuga i le tatou faifeau, susuga i le faafeagaiga ia Wesley Take, faletua, aemaise le auuso, ia alofagia e le Atua le tatou faamoemoe, tatalo pea i le Alii, o le Atua e ona i tatou, o Lana faasino mai, ma Lana faatonu mai, ma Lana faailoa mai, e ala i le musumusuga a Lona Agaga Paia, tatou te faia ai mea uma. Ia faamanuia atu e tusa o le faamoemoe, ia i ai le Atua o le manumalo, fuafuaga fai ia, ia manuia tele lenei weekend, ia aemaise le alo atu a taeao i le Sapati, ia maua se tapuaiga fiafia, tapuaiga olioli, ia maua se faamanuiaga tele mo le tatou auuso, aemaise le au kerisiano, o e iloa tapuai i le Atua i le agaga ma le faamaoni. Ia, faamanuia le Atua, manuia atu foi le Atua Power, viia le Alii. Lea ua tatala e le Atua le aso muamua o Fepuari, ta mafutaga, a ua ou i ai nei i Samoa. Ia, viia le Atua, e aumaia e le Atua lona taimi matagofie e faaauau ai le ta faamoemoe. Ia, viia lava le Atua i mea tatou te faia, ona o Iesu. God bless. Ia, viia le Atua, ia o lena. Ia, faafetai atu foi i lau susuga, faaavanoaina foi o lou taimi, ia. Tatou paaga, ia manatua au nei, ia aemaise le susuga i le susuga ia Talalelei, ia i outou talosaga, ina ia maua pea e maua le malosi, ia e faapena ona faaauau ai pea le tatou polokalama i Aso Toonai taitasi. Tatalo foi i le Alii ina ia faapena ona mai le malosi ia i maua ma te faasoa ai ma saili ai lona upu, ia auā o tatou ola faaleagaga, ia, i le Atua. O lea, ia, faafetai tele le Atua i lenei afiafi. Ia, talitonu o le tatou polokalama lena, tatou toe feiloai i le Aso Toonai pe a oo atu ai le ola ma le malosi i le itula e 5, le itula e 5 i le afiafi. Ia, e toe logo atu foi pe a toe sui le taimi i tua i le 6, ia, e fuafua. taua le tatou taimi ia i le susuga ia Talalelei, ia ona o le eseese o tatou taimi. Ia faamanuia atu foi i faletua ia aemaise le fanau. Faamanuia atu foi, alofa atu foi i le uso le tama Pokaki ia, mo lona tama ma lona faletua, aemaise le fanau. E le gata i lea o tatou aiga uma lava i lo i Samoa. Afai o outou maua mai lenei polokalama, ia faatalofa atu le polokalama o le Jesus is the Answer ia te outou. Ia ae faafetai i le Atua mo lenei avanoa taua ua tatou maua. Ia faafetai foi i le Atua i lona upu ua tatou faasoa ma tatou faalogologo i lenei afiafi. Ia, ae le i faauma la le tatou polokalama, ia o le taimi lenei, ia e avatu ai se faatalofa o le polokalama i le posi o lenei polokalama i le tuafafine po o le afafine ia Fina. Fina, alofa atu maua ma Talalelei ia te oe, we love you, we miss you. Ia o lo o manatua pea oe i tatalo i aso uma, a ia faamanuia le Atua ia faapena ona faamalolo ia mea o gā uma o le tino. Ia ae faamanuia tele lava le Atua ia te oe boss po o le tuafafine ia Fina. Ia o le tatou polokalama lena i lenei afiafi, toe tatou toe fetaui i le Aso Toonai lau Susuga Talalelei. Manuia toe vaega o totoe i lenei aso. Talitonu ai ua uma ona tapena sau faapusa aua le Aso Sa. Ia ae faamanuia tele lava le Atua i lenei afiafi. God bless. Ia manuia suiga le aso a taeao ma le faamanatuga a le Atua i le aso a taeao. Ia alofa atu na Tagi, alofa atu ia le Atua. Jesus is the answer for the world today. Above him there's no other. Jesus is the way. Jesus is the answer for the world today. Above him there's no other. Jesus is the way.